mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Yafikanso nthawi ya programu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa. Monga mwa nthawi zonse muli ndine m'bale wanu Mvinjero Kondwe. Tikumbukire programu imeneyi yamatipatsa ndalongosoka Biblical Studies amene akupitirizabe kulengeza za uthenga umene ulipo kudza anthu amene angakhale ndi chidwi chofuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kuchokera mu January chaka cha 2025 kufika mu November chaka cha 2026. Mwina ndi mwana wanu, mwina ndi membala wanu wa mpingo pano. Adziwitse mtengo imeneyo. Sukulu imene ndi yaulere, munthu akukhala ndi certificate yake form 4 komanso akuzakhala kukwatira kapena osakwatira ati upeza poti kugwiritsa ntchito nambala imene tipereke kumapeto imene mwina muli ndi funso kapena zokudza sukulu imene kapena zokudza program imeneyi. Tikumbukire kuti sukulu imene yalongosoka Biblical Studies imathandizidwa ndi mpingo wa Khristu, imafunanso mamembala a mpingo wa Khristu. Komabe tipitirize pakuona pa programu yathu ino pamene tipitirizabe kuona kuphunzira zokudza zozizwitsa zimene sanachita. Ichi tikhali kuona chozizwitsa cha namba 12 chimenenso pa gawo limene likhala ngati tofika pa mapeto pa zozizwitsa zathu zimene tinasankha kuti tophunzirapo. Sina tophunzitsa zonse, komabe zambiri zimenenso anachita pa maphunziro athu 12 amenewa tazionapo, ndipo ndi zinthu zothandiza kwa inu komanso kwa ine kuti tiphunzirepo maphunziro ambiri. Chozizwitsa chimenechi chikhala chomaliza gawo limeneli komanso tikaona chinachitika pa munthu amene Yesu amamukonda. Tikakambirira samakonda sonda zolene samakonda, koma apa anali munthu amene anali ngati nzake kapena m'bale wake wapamtima ndithu, popeza Yesu ali pa dziko lapansi anali ngati munthu, anali muthupi la munthu, ndipo anali ndi munthu ameneyi amene anaonetsa chikondi chake pomudzutsa ku atafa koma anamudzutsa. Timachipeza buku limene la Yohane chapter chake cha 11 limene timapezamo nkhani imene Yesu anachita zinthu zimenezi. Anaukitsa munthu wina dzina lake Lazaro. Ambiri Lazaro tikumudziwa ndithu, ngakhale pena anthu ena Lazaro amafuna kusokoneza ndi Lazaro mwini chuma uja, koma anthu awiri osiyana. Komabe Yesu anakumana ndi munthu ameneyi ndipo anakhala naye. Inafika nthawi atamwalira, Yesu anapita kukamudzutsa. Pa zozizwitsa zambiri zimene Yesu anapanga, ichi ndi chimodzi chimene chili m'buku la Yohane lokhaso basi. Pali zina zimene umazipeza buku la Mateyu, Mariko, Luka, koma ichi ndi chimodzi mwa zozizwitsa zimene Yesu anachita zimene zimapezeka buku la Yohane. Ndipo tikaona pa buku la Yohane chapter 11 verse 35 pana 36 imaonetsa ndithu kuti Yesu munthu ameneyi anamukonda ndithu. Ndipo chinachitika kwa munthu amene tikaona buku la Yohane chapter 11 verse 39 anati wamwalira pa masiku atatu, masiku 4 adutsa, ndipo Yesu anapita kukamudzutsa. Ndiye tikamaona buku limene la Yohane chapter 11 tipezamo nkhani imeneyo. Komabe monga mwa nthawi zonse pa zozizwitsa zimene Yesu amachita, pamene ena akusangalala pamakhala gulu lina silimasangalalayi. Ichinso chozizwitsa china chimene Yesu anachita zinasiyanso anthu ena kuti asakhalenso osangalala kuti kukhumudwa naye, osagwirizana naye pano masakasaka kufuna kupezera chifukwa kuti apezeke olakwa basi. Tiyendoneni mu buku la Yohane chapter 11 kuyambira verse yake ya 1-2 akunena kuti koma panali munthu wina odwala, Lazaro wa ku Betaniya, wa mudzi wa Mariya ndi m'bale wake Marita. Ati panali munthu wina Lazaro amene anali kudwala, koma anali ndi azibale ake Mariya komanso Marita. Ndipo akunena kuti koma ndiye Mariya uja anadzoza Ambuye ndi mafuta onunkhira bwino. Nakuti Mariya amene tumwamba enda amene anadzoza Ambuye mafuta onunkhira bwino uja afuna atilumikize kuti timvetsetse bwino. Pa verse yake 3 timapeza kuti munthu amene ali kudwala Mariya anamudzoza kwa Yesu ndi mafuta onunkhira bwino. Pa verse 3 pamenepo alongo ake anatumiza kwa iye nanena, Ambuye
onani amene munkonda adwala. Ndi azibale ake aja anatumiza uthenga kwa Yesu kuti Yesu, Ambuye, munthu amene mmankonda akudwala. Nkuthenga anayika maonero amene mmankonda cholinga kuti Yesu mwina achite chinthu chamwa changu. Akuti munthu amene akudwala ndi munthu amene mmankonda uja. Zili ngati mene muli inu mwina anthu amene ali mabanja kaya ali ndi ana azibale awo. Ndayi zina akanena kuti mwana wanu amene mmankonda uja adwala. Ndayi zina zimapangizo ndichite chimwe changu. Ndi mwina nkuthenga nawo sanagwiritsa ntchito mawu amenewo komabe tizindoti Yesu amankonda ndithu amene monganso amene amakondera anthu ena onse. Ndi uthenga utafika kwa Yesu, Yesu anayankha ndipo anayankha motere pa verse 4. Koma Yesu pamene anamva anati, kudwala kumene sikuli kwa imfa, kudwala kumene sikuli kwa imfa, koma chifukwa cha ulemerero wa Mulungu, kuti mwana wa Mulungu alemekezedwe nako. Ndi Yesu poyankha kuti kudwala kumene kukonena kuti sikuti ngwa imfa, koma kuti ulemerero wa Mulungu upezeke. Pa verse 6 anapitiriza kunena kuti chifukwa chake pamene anamva kuti anadwala anakhala pamenepo pamalo pomwepo masiku awiri. Akuti Yesu anamva kuti m'bale wake munthu amene amakonda kudwala koma anakhalabe pompaja. Osapita kuja ola ndi uthenga ali mpaka masiku ena awiri. Ife mwina tinatumizapo uthenga kwa abale athu okudza maliro, matenda. Timembeza uthenga ukafika mwina anthu achitepo mwachangu. Koma kuti atalandira uthenga umenewu panadutsa masiku awiri, Yesu osapita. Munakakhala inu ndinu Mariya ndi Marita amene mwapereka uthenga. Uthenga unapita lero, munthu amene amakonda mayembekeza kuti mwina mawa afika. Ndi munaona tsiku kwacha kwada osabwera. Linalo kwacha kwada munthu osabwera. Munakakhala okhumudwa. Ndipo tuonanso patadutsa masiku awiri, Yesu anaganiza zopita kuti kunakachitika zotani. Pa verse yake 11. Izi anati, ndipo zitatha izi ananena nawo, Lazaro bwenzi lathu ali mtulo, koma ndimuka kukamuukitsa iye tulo lake. Ndiye kuti Yesu ali kumene kuja atakhala masiku awiri patachitika zinthu zambiri, ndipo atamaliza zimene zija, popatapita masiku awiri, Yesu anayankhula maonera kuti tsopano pano ndinyamuke, ndipite kwa Lazaro uja ali mtulo. Ndiye uthenga kuti wamwalira wampezanso. Unabwera kuti akudwala? Ndiye uthenga kuti wamwalira. Ndiye Yesu akuyankhula kuti ndifuna ndizipita uku chifukwa Lazaro uja tsopano pano ali mtulo. Wamwalira, wagona. Ngakhale pamene Yesu amayankhula izi anthu ena amakhala kuti ndiye kuti mkango mudzutsa koma Yesu amadziwa mpaka Yesu anafotokoza kuti ayi tikamba za kumwalira. Osati tulo limene munthu amagona madzulo kuti mama wadzuka ayi koma wamwalira. Komabe ndi tulo chifukwa munthu wogona amadzuka, womwalira amadzuka ndithu. Adzuka foro wadzutsidwa kapena umoyo winawo sakhala kuti waferatu ayi. Ndiye Yesu atanyamuka pamene paja tubwera no pa verse 17, akunyamuka watsazika anthu apita kumene kuti china ine chendo pa verse 17. Ndipo pamene Yesu anadza anapeza kuti pamenepo atakhala m'manda masiku anayi. Pamene Yesu amabwera tsopano anapeza kuti pa Lazaro uja wayikidwa m'manda ndipo padutsa masiku 4. Amene tinaonapo munthu akamwalira ndipo padutsa masiku 4 todziwa zimene zimachitika. Wayamba kuola, pakununkha, ndi Yesu anapita patadutsa masiku 4. Walandira uthenga anakhala masiku awiri, pamene amanyamuka ukafika kuja ndipo padutsa masiku 4, munthu uja ali m'manda. Verse 20. Pamenepo Marita pakumva kuti Yesu ali nkudza, anamuka kukakumana ndi iye, koma Mariya anakhalabe m'nyumba. Akuti Marita atamva kuti Yesu ali kubwera tsopano, akuti ananyamuka kukakumana naye, koma m'bale wake wina anakhalabe m'nyumba. Anaona kuti atipeza, pamene anati ndikakumana naye kumsewu komweko. Kudziwa pamene munthu m'bale wathu watisiya, ndithu atumiza uthenga kwa munthu wabwera koma mochedwerapo. Wakhala kuja masiku awiri, mmene amabwera padutsa masiku 4 ali m'manda. Wawola munthu. Pa verse 21, ndipo Marita anati kwa Yesu, Ambuye, mukanakhala kuno mlongo wanga sakanafa. Ndi Marita atakumana ndi Yesu anayamba kumuwuza kuti, Ambuye mudziwa kuti munakakhala kuno mlongo wanga sakanafa, m'bale wanga mudziwa kuti sakanafa.
Koma ifoti inu simunakhale kuno. Ndere pena afuna kunena nchonena kuti voti inu simunakhale kuno m'bale wanga wafa. Munakhala muli kuno sanakanafa. Zili ngati kuti simunapezeke pamalo ake nthawi yake kuti mutithandize. Mpaka na m'bale wathu uyu watisiya. Mudziwa zimenezo ndi zimene akuwauza. Pa vesi yake 23 Yesu ananena naye, mlongo wako adzuka. Atamuza kuti usadandaule, mlongo wako adzuka. Ne Marita poyankha naye kuti ati madziwa ka anthu adzadzuka ndithu kumapeto. Nde uyu tudzola adzadzuka pano siwamwalira. Nde Yesu poyankha zimene kuti ndikhulupirira kuti umadziwa ndithu zimenezo koma udziwe izi. Pa vesi 28 Yesu anayankha kunena kuti ndipo mmene anati ichi anachoka nayitana Mariya m'bale wake mtseri ndi kuti wafika mphunzitsi akuyitana iwe. Akuti atapezeka kuti Marita wayankhula ndi Yesu, Yesu akubwera, Mariya ali m'nyumba. Ndi Marita anapita kwa Mariya kamuza kuti mphunzitsi wafika, Yesu wafika ndipo akufuna. Ngutheka Yesu amapeza kuti Mariya ndi Mariya abwera onse, koma atabwera mmodzi anati akamwitaneni m'bale wanu uja abwere ndilankhulane naye. Tudziwa tonse tikapita pamalo pamene pachitika zovuta panali maliro. Ngati tudzoti amene amwalira awasiya abale akuti tikapita timafuna tionetsetse tonse tikumane nawo. Zimene Yesu anachita. Awatapepese. Tapatse mawu achilimbikitso. Ndi Yesu anati ndakumana ndiwe koma m'bale wako takamwitane. Ndiyo chatapita kuti mphunzitsi abwera ali panjapo akufunani akuti mukumane. Pa vesi yake 29 koma iyeyo pakumva ananyamuka msanga nadza kwa iye. Koma Yesu sanafike kumudzi koma anali pamalo pomwe Marita adakumana ndi iye. Pa vesi 1 pamenepo Ayuda okhala naye nyumba ndiwo kuntonthoza iye. Pakuona Mariya ananyamuka msanga natuluka natsata iye ndi kuyesa kuti amuka kumanda kukalira komweko. Akuti atamona Mariya kutuluka nyumba, anthu Ayuda amene anabwera kudzamupepesa kudzalira naye akuti anamulondola pambuyo. M'maganizo mwa Ayuda ena aja kuti mwina akalira kumanda pamene tayika m'bale wawo. Ndengati apita pamene tenti mulondoleni nzathuyi asakalire yekha, tenti tipite naye. Zimene amachita azathuwa ndi zimene nthawi zambiri zimachitika kwa ife lero. Kupita pamene zathu wagweredwa mavuto ukakhala naye. Ndi Ayuda ajanso anati zathu sisamulola apite kumeneko yekha. Koma chimene amapita kumene kuja anamwitanira paja mwanseri Marita kuti mphunzitsi wabwera. Nati anangomona kunyamuka kuthamanga. Ndi anthu akanaganiza mwinato zathu yakuthamangira ukalira pamanda. Vesi yake 32 pomwepo Mariya pofika pamene panali Yesu, mmene anamuona iye anagwa pa mapazi ake nanena ndiye, Ambuye mukanakhala kuno inu mlongo wanga sanakamwalira. Zimene Mariya wanena zimene Marita wanena zofanana nonse atakumana ndi Yesu. Ambuye munakakhalapo mlongo wathu sanakamwalira. Ngutheka kuti anthu ayankhula izi chifukwa chonena kuti atatumiza uthenga kwa Yesu sanabwere mpaka wamwalira. Ndati mwina ngati pabanja amayankhula kuti taonanitu mwina watitaya, taonanitu Yesu anakakhala ali pano mbalatu sanakamwalira. Chifukwa Yesu amamudziwa zimene Yesu amachita, amachiza anthu ambiri. Ndamadzoti pamene m'bale wawo amadwala anakachira ndithu. Ndiko popeza Yesu panalibe mpaka wamwalira. Ndere zili ngati akunena kuti ngati akumuloza zala Yesu. Kuti taonani mwachiza anthu ambiri uko koma taonani m'bale wathu amene mmamukonda inu simunakhalepo mpaka wamwalira, munakhala mulipo munakamuchiza. Sanakamwalira. Ndaliwo chimene akuona nchonena kuti sangachire sangadzukenso ayi. Koma pamene anali ndi moyo mwina anakachira. Ndakuti taonani itu zimene zatichitikira ife. Zachitika zinthu zimene sizimayenera kuti mwina ife zitichitikire. Komabe zatichitikira. Pa vesi yake 33 pamenepo Yesu pakuona iye ali nkulira ndi Ayuda akumperekeza iye ali kulira, anadzuma muzimu navutika mwini. Akuti Yesu ataona Mariya, Marita komanso anthu ena okuperekezaja akulira onse. Akuti Yesu zinamusautsa mu mtima. Ndi zinthu zomvetsa chisoni komanso zimakhala zinthu zodandaulitsa ndithu. Ukamaona anthu akulira m'bale wawo, ana awo, kaya ndani awo. Zimakhala zinthu zodandaulitsa.
Yesu sopokhala munthu naye ali muthupi la munthu. Ataona Mariya Marita komanso Ayuda amene akulirira za imfa ya Lazaro, nawonso kapena nayenso zinamusautsa mu mtima. Zimangochitika koma ukamaona anthu ena akulira kuti akumana m'mavuto, sizimakhala zinthu zosangalatsa. Komabe popeza tikukhala mu dziko mwachoncho, inde zimatero koma sizikhala zinthu zosangalatsa. Pa vesi yake 34 Yesu ataona chimene chinachitika ndi chinthu ichi, nati mwamuyika iye kuti? Ananena ndi iye, Ambuye, tiyeni mukaone. Ndi Yesu ataona kuti kodi mwamuyika kuti Lazaroyo? Mwamuyika pati? Ndipo yankha anthu aja anayankha kunena kuti chani? Ambuye, izitu zongofunika kuti tipite mukaone pamene m'bale wathu tamuyika. Ndi zimene anthu aja akumuwuza pa banja aja akumuwuza Yesu. Tiyeni tingopitani mukaone pamene Lazaro ife tamuyika. Pa vesi yake 35 akunena kuti atamuwuza kuti akaone, pa vesi 35 ndi vesi inaso yayifupi kwambiri kuti Yesu analira. Zinamukhudza na Yesu analira. Vesi yake 36, chifukwa chache Ayuda ananena, taonani anamkondadi. Ayuda ataona mene Yesu akulirira kuti wangolendo kutenga maliro, Yesu mpaka akulira chocho. Ndi Ayuda pomaliza kuti koma kulira uku kusonyeza kuti munthu amamukonda uyo. Ayuda ambiri wamwina akhala naye Yesu akuona anthu ena akamadwala matenda osiyanasiyana, amachiza amatero choncho simapita nazo. Ena sora anamwalira choncho. Koma panamuona Yesu akulira. Ndi Ayuda anamwaniza kuona kuti munthu uyu amamukondadi nzake. Vesi yake 37, koma ena mwa iwo anati, kodi uyu wotsegulira maso wosaona uja sanakhoza ndi kuchita kuti sadakafa amene yunso? Ndi Ayuda amati uyu tuti umudziwa uyu, mesa amatsegulira anthu ena maso kuti aone. Kodi sanakatha kukhala nkuthekera komupangitsanso uyu wamwalirayo kuti asamwalire? Zimene Ayuda anena samanena kuti uyu tupaja ali nkuthekera uyu. Anakhala kuti anali pano, paja ife taonapo amatsegula maso a anthu. Anakhala anali pano, uyunso kuti sanakamwalira uyu. Mariya ayankhula zomwezo, Ayuda ena aja achitira umbulutu, tinamuonapo atsegula maso a anthu. Bweza maso atachita izi. Ndikuti pokhala Yesu, ndinamuona kuti zone kuti anthu onsewa awa amadziwa mphamvu zimene ndakakhala nazo. Akuona ngati ndalephera. Akuona ngati sindinawathandize. Ndi Yesu akuti ndilozereni itu. Koma pa vesi yake 38, pamenepo Yesu ndi kudzumanso kwa iye yekha anadza ku manda, koma panali phanga ndipo mwala unayikidwa pamenepo. Ati Yesu atafika pa manda anapeza kuti pa manda paja wafika koma atsekapo ndi mwala. Manda azathu kalero ngosiyana ndi ife timakumba kukwirira ndothi, koma uzone kuti kalero azathu amakumba ngati kubowo, kuphiri kaya kubowo kwina wayi. Akayikako munthu amatseka pa bowo paja. Ndimene azathu manda athu amachitira. Ife timachita mosiyana nawo. Ndi ati Yesu atafika pa manda anapeza kuti manda amuloza kuti manda ndi awa, koma pa manda paja atsekapo ndi mwala. Vesi 39, Yesu ananena, chotsani mwala. Marita mlongo wake womwalirayo ananena ndiye, Ambuye, adayamba kununkha pakuti wagona masiku 4. Ndakuti Ambuye, ngati muti titsegule mudziwe kuti mununkha chifukwa munthu uyu wamwalira masiku 4, ndi masiku 4 munthu sangakhale ali bwino. Ndi ngati muti titsegule inde koma mudziwe kuti tikapeza mwezi. Koma ngati muona kuti simufuna ukabva ununkha ndi kuti tisatsegule chifukwa nanga mukabva ununkha kamenewo. Vesi yake 40, Yesu ananena naye, kodi sindinati kwa iye kuti ngati ukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu? Nakuti kodi sinanene izi kuti ngati mukhulupirira mudzaona ulemerero wa Mulungu? Pomwepo anachotsa mwala, koma Yesu anakweza maso ake kupenya kumwamba nati, Atate, ndiyamika inu ndi inu kuti munamva ine, koma ndadziwa ine kuti mumandimva ine nthawi zonse, koma chifukwa cha
khamu la anthu ali kulimirira pozungulira ndinanena ichi kuti akhulupirire kuti inu munandituma ine. Ndipo mmene ananena izi anafuwula ndi mawu akulu, Lazaro, tuluka. Ndipo omwalirayo anatuluka omangidwa miyendo ndi manja ndi nsalu zakumanda, ndi nkhope zake inazingidwa ndi mlezo. Yesu ananena nawo, masuleni iye ndipo mlekeni amuke. Okay, tupeza Yesu atatsegula manda anakufuwula atero, Lazaro, tuluka. Padutsa masiku 4 munthu akununkha, koma ati Lazaro anadzuka. Atadzuka atanayota mukulunga ndi nsalu zakumanda. Ndanoti masulani, ndipo anamumasula kuti muloleni Lazaro. Ndipo Lazaro atamulola. Lazaro nkudzuka. Pa vesi yake 45 akunena kuti chifukwa chache ambiri mwa Ayuda amene anadza kwa Mariya, mmene anaona chimene anachita, anakhulupirira iye. Ndipo ambiri ataona zimene Yesu wachita, anakhulupirira Yesu. Vesi yake 46, koma ena mwa iwo anamuka kwa Afarisi nawawuza zimene Yesu anachita. Pamene Yesu aona kuti munthu amwalira masiku 4 ali m'manda akununkha koma wadzuka, ena anakhulupirira kuti koma uyu ndiye wotumidwa adi uyu. Koma ena anali kuthamanga kwa Afarisi. Koma mwamva zimene Yesu achita uku, Yesu sadzutsa munthu uku. Pamene zabwino zuchitika, ambiri ndithu mtima suli m'malo, sakusangalala nazo. Zinthu zimene zimayenera kukhala zosangalatsa, koma ena sanazitenge choncho. Ena anakhumudwa nazo pa zimene Yesu anachita. Vesi yake 47-48 akunena kuti pamenepo ansembe akulu ndi Afarisi anasonkhanitsa akulu nanena, titani ife chifukwa munthu uyu achita zizindikiro zambiri. Anthu atanafunsana funso labwino, titani? Mudziwa yankho limene anakachita, anakangoyenera kumukhulupiriranso naye. Chifukwa ambiri akhulupirira ndithu munthu wadzuka atakhala m'manda masiku 4 ali oti akununkha. Afunsana kuti titani? Yankho labwino loti nafenso tikhulupirire. Koma yankho limene anagwirizana pamene loti chani? Sinali labwino. Ngati tinileka iye kotero, onse adzakhulupirira iye, ndipo adzadza aloma nadzachotsa malo athu ndi mtundu wathu. Ndakuti tikamulola kuti atero, anthu onse akhulupirira iyeyo, ndiye tipange zoti anthu asakhulupirire. Chifukwa tikangopanga mistake imeneyi, anthu amukhulupirira. Ndiye tisalole zisatero. Vesi yake 54, chifukwa chache Yesu sanayendeyende pamaso pa Ayuda, koma anachokapo kunka ku dziko loyandikira chipululu, kumudzi dzina lake Efereimu, nakhala komweko pamodzi ndi ophunzira ake. Ayuda anambomusakasaka, ndipo Yesu sanayendenso pa onekera Ayuda. Sanamufune, sanakondwere naye. Chifukwa kenchani? Wadzutsa Lazaro. Anthu ambiri akhulupirira. Ayuda akuona kuti sizoyenera. Anthu angamulondole iye, akamulondola iye ndiye tife tikhala osafunikiratu. Ndiye tipeza kuti mu buku la Yohane chapter 11, Yesu wadzutsa Lazaro. Chozizwa cha namba 12 chimene taphunzira pa maphunziro athu amenewa. Chimenso chili chomaliza amene nafotokozera mucha. Koma pali maphunziro ambiri. Phunziro loyamba limene tingaphunzirepo ndi ili. Kodi timamva bwanji azathu akakhala pa mavuto? Yesu ataona Mariya, Marita, Ayuda akulira. Yesu sanalira. Baibulo imatifunsa kuti pamene azathu akukondwera tikondwere nawo, pamene azathu akulira tilire nawo. Kodi inu mumamva bwanji azanu akakhala pa mavuto? Pamene azanu akakhala pa mavuto mmakondwera. Azanu akamakondwera mmadandaula. Yesu akutiphunzitsa pa zozizwa ichi. Tiyeni tiakumbukire azathu pa mavuto. Azathu akamalira, ifenso tilire nawo. Tikamaona phunziro lathu loyamba ndi limenelo. Lachiwiri, tizikhala ndi mtima otonthoza ena. Taona pa vesi 19 ya Yohane chapter 11, Ayuda anapita kukatonthoza Mariya, Marita chifukwa cha kutaya kwa m'bale wawo.
Pala anthu ambiri amene sitimakhala ndi nthawi yokatonthoza azathu, koma kutiphunzitsa Ayuda kuti ichi sangochita ngati chozizwitsa, koma pali phunziro. Tiyeni tiatonthoze azathu. Phunziro lachitatu, chikondi choona sichisowa. Chapter 11 verse 35 Yesu atalira, verse 36 anthu anaona kuti munthu wina amamukonda. Chikondi choona sichisowa, timaona zochitika zathu. Ndazira pala anthu ena akhoza kuti ndimakukondani, koma zochitika zosaonetsa chikondi. Koma kuti tizindikire chinthu ichi, chikondi choona anthu amaona ndithu kuti awa amakonda. Chikondi choona sichisowa. Kodi ife chikondi chathu nchotani pa azathu? Njoti anthu ena akhoza kuchiona kuti timakondadi kapena ayi. Ena timaoneka bwino kuti kakhala pa manthawi, koma kumbali timakamba zina. Koma Yesu sanachito nena kuti ndimakonda amene ayi. Koma zimene anaonetsa zinapangitsa anthu anaona kuti koma anthu adi amakondana. Kodi ife chikondi chathu nchotani pa azathu? Phunziro la number 4, pala anthu ena amene ntchito yawo ndiyo ngofuna kulepheretsa zinthu zabwino kapena ntchito ya Mulungu basi. Pamene anthu anakhulupirira pa verse 45, pa verse 46 ena anapita kukauza Afarisi cholinga kuti ntchito ya Mulungu isokonekere. Pa verse 54 tipeza kuti Yesu samayenda pakati pa Ayuda, ananyamuka kupita kwina. Pala anthu ena amene ntchito yawo kaya ndi mu mpingo nkusokoneza basi. Inu ndi ine tili ndi ntchito yayikulu. Pamene tikugwira ntchito ya Mulungu ngakhale tiona anthu asokoneza, sizinayambe ndife, zinayamba kale ndi Yesu Khristu. Phunziro lathu la number 5 nilonena kuti kupezeka ku nyumba ya maliro nchinthu chofunika. Yesu chifanizo lake kapena chozizwa choyamba chimene anachita, anasandutsa vinyo ku ukwati kukana. Buku la Yohane chapter 2. Anapezeka pa ukwati, apanso Yesu akupezeka pa maliro. Inu ndi ine pali malo ambiri amene tingapezeke, koma pa ukwati pa maliro Yesu anatiphunzitsa ntchito yofunika kuti tipezeke bonso. Ena anasankha kumapezeka pa ukwati pa maliro ayi. Ena anasankha kumapezeka pa maliro mwina pa ukwati wazawo kamasangalala ayi. Koma Yesu akutiphunzitsa kuti izinso zinthu ziwiri zofunika, pezekani pa ukwati, pezekani pa maliro. Pamene azana kusangalala khalani poni, pamene azana kulira khalani poni. Kodi inu mumaziona kufunikira kwa zinthu zimenezi? Yesu anaziona, koma zinunso mumaziona bwanji? Ndipo kuona pa zozizwitsa zonse zimene takhala tikuphunzira kwa masabata 12 onsewo, taona zozizwitsa zambiri zimene taphunzirapo. Mwina nanunso mukhoza kuzifuna kuti muzimvere kapena muonere. Tipezeni pa nambala imene tiperekewa pero tikuthandizani kuti mupeze mavidiyo pa page yathu ya pa YouTube, kungoyang'ana Lilongwe School Biblical Studies. Kapena kugwiritsa ntchito nambalayo idzakutumizirani pa WhatsApp maaudio amene mungamvere pa zozizwitsa zimenezi, komanso pamene nambophunzira buku la numeri, komanso zinthu zina zimene taziona pa programu yathu ya Kudziwa Baibulo Langa. Munali ndi ine Yohane Vinjero Gondwe, tikumvera programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso zokhudza skulu imeneyi kufuna idzaphunzirepo monga ina foto zakuyambira kuja, nambala ndi imeneyi. Kapena zokhudza programu imeneyi, nambala ndi 022766018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wako, ndiye wakuona